Tassa siammut kasunnerat tassa isumaqarpoq naaliiartoqalerpoq. Tassa ulluinnakkulluunniit soorlu sianeq kasuppat tassa isumaqarpoq naaliiartoqalerpoq oqaluffimmut qaaqqusissut. Immaqa taanna taagaanni sianeq pingaarutilerujussuuvoq sapaammi naaliiarnermi sianernersoq tusaassallugu. Aamma sapaat taannaanngitsunik ima sianeq sianertinneqartarpoq soorlu nalliuttorsuit aqagukkaangata avilualuartinneqartarpoq. Qinuniarta tamatta Naalagaq, illunnut maanga iserpunga tusaarumallutit qanoq uannut oqaasissaqartutit. Maanna anersaakkut illarnartukkut uummatiga ima ammaruk, oqaatsit ilinniutigisinnaanngoqqullugu ajortikka peqqissimissutigeqqullugit, Jiisusi Kristusimut uppeqqullunga ullullu tamaasa iluarsiartoqqullunga. Naalagaq, qinnutiga tusaruk. Amen. Nuummiit Kapisillit tungaannut ilaasartaateeqqamut ilaalluta aallaannaqaagut. Imaatigummi angallavigalugu 100 kilometerinik isorartutigivoq. Akunnerillu pingasut ingerlaareerluta nunaqarfik 50-it sinnerlugit innuttaqartoq tikiinnaqaarput. Innuttaasummi ilaat tamatigoortoq unikkaartinniarlugu pulaarparput. Tassa uanga Kaali Ringstedimik ateqarpunga, Kapisilinni inuunikuuvunga. Angajoqqaaraakka Joshua Ringsted, Magdalene Ringsted. Ukioq 1951-imi inuuvunga, december 21-ani inuusimavunga. 69-inik ukioqaleqqammisoq imminut taama ilisaritippoq. Ajoqi qalipaasoq piniartoq aalisartoq kommunefogedisimasorlu Kaaleeraq Ringsted ulloq manna tikillugu soraarninngortussaagaluarluni suli suliuarsinnarpoq. Soorlu unittoornaveersaarneq immaqa taasinnaavara. Inuttut imaat nammineq unittutut ikkuma, ila uninnartutut ikkuma. Inuunnera amigartutut issoq immaqa taamatut misinnarsivoq. Kaaleerarlu ilisarillualissagaanni meeraaneranit aallartittariaqarpoq. Pinngortitarsuaq tuttut savallu Kapisillit ilisarnaataasa ilagaat, kingumullu qivianngitsoorfiunngilaq. Kapisilinni aalisarneq aallunneqaleruttormat inuit tuusintit sinnertarsimavaat. Tassa meeraavugut uagut asimiittorujussuulluta angajoqqaavugut ataatama aalisartuugami. Aalisartut taasinnaavara pinialunnermi aallussaqartuunnginnami. Aalisarnermi inuussutissarsiuteqarami annerusumik. Pujortuleerannguaqarami. Taava tassa aasaraangat maannakkut una ullumikkut tassa asimiittussaagaluarpugut. Taamanikkut taama pissutikkamik. Tassa panertulisarput saarulleeqqanik tunisassanik inuuttunik. Tarajorterisarami angallamminik taava Kapisillit tuniartortarlugit. Taamanikkut uanga eqqaamasakka malillugu tuperpassuusarput, ilai qeqertaniittarput, ilai maani nunaqarfiup iluani. Taavalu aamma barakkini, barakki arlaqarami taamanikkut tikittussanut naatsorsuullugu suliat sanaat. Avataaninngaanniit tikeqartorpaalussuusarput. Aamma ilai ukiisaramik. Tassa taamanikkut aalisarnerup nalaani angallatit angisuut maanga pigaangamik bundgarnersortarput. Aamma nunaqqatit ilaat bundgarnersortarput. Qamuuna taamani pisaqartaqisut. Aamma maani tarajorterineq ingerlanneqartarami aasami. Ukiumi ikaanut nivinngaassuillutik panertulisarput. Ukiup kaajallanneraa tamaat tassa tunisaasarput saarulliit. Aammalu kingusinnerusukkut qalerallit aamma tarajorterlugit qullukkiaralugillu nioqqutaanikuupput. Qaatuussannilu aallaavigalugit massuma aqqutaa ilisimaarilluarpaa. Aap, taamanikkut ataatatta poortuleeraanni nuuliaraangatta tassa 9 tiimi missaani kimmukartarpugut. Imaappoq aqqutaani imertartarpugut tiiliassatsinnik unikkallalaarluta kuunnut imertarluta. Taava ataatagiluamik tassa eqqusaartortakkanik tamakku aqqutaagortarpai qanoq taanna ateqarnersoq. Aqqutaani oqaluttuuteriartarpaannga makku nunat assigiinngitsut aqqinik. Ilitsoqqussakka arlaqaalupput. Ukiumi aamma anorlernikkaasarami avannaq kippasik pulatitsilluni aamma sakkortusarami ilaanni. Aamma perlortalissuusarami ilaanni. Nittaalarluni. Ila nittaalarluni. Ila taamanikkut apinikkaasaqaaq uagut meeraaneq nalaani. Maani. Kangiatungerput kiterpullu anorersuartorsuaq. Uagut imatorsuunngitsumik anorersuartorpugut. Tassa issittarnikuuvoq maannakkut sivikkinnerusutut ililivoq. Taamaammat meeraagallaratta ila, maani soorlu assersuutigalugu massakkut aasakkut aprilimi Ilulissat pulasalerput. Tassa sikuiartalernikuugami. Kangiatungerput ima. Kangersunut. Taamanikkut juunimi aatsaat Ilulissertarpoq sikkortusaqigami taamanikkut. Tassa sikuiartalernerat kingunerisaani upernaakkut Ilulissiartalernikuuvoq maannakkut. Allaat maanga anngullutik Ilulissat tiggunnerallu. Siornatigut taamaanngitsoq. Kaaleeqqap meeraanerminit aalisarneq qaatuussarigaluarlugu ulloq manna tikillugu aasaanerani ulapputigisartakkaminik ilinniagaqarpoq. Tassa qalipaaneq. Inuusuttuunni aalisakkat maani kinguariartulerpasilernera malunnarsilerami. Taava Nuuk pilerinartunut aamma ilaalera. Siullermik oqaatigilaassavara illorigaluaraanni nuuliartoq tikikkami. Immitsinnut ateertoratta. Pilerpaanga: Atii, tasama Nuummi ilinniarfissarpassuit. Sanasutut ilinniarluni aallartikkaluarluni utiinnarsimagami. Taava uanga qanoq periarama Nuuk. Taava ilinniarfissarsigami qalipaasutut. Siullermik utaqqiisaasumik sanasumik ikiuluttaariarlunga. Ilinniarfissarseriarama imaattoq. Qanoq misterissarsioriarama. Ilinniartunngorpunga qalipaasutut. Ukiut arfinillit. Peqqutaavoq 74-imi naammassisussaagaluarlunga. Taanna sioqqullugu feriarama. Taava Feriarnera nuannaqiissiutiinnarlugu aamma aalisartutut taanna inuussutissarsiuteqarnikuunera eqeeriarmat. Pigami, pigami, pigami ukiup aappaa qeqqa maaniikkama. Taava nuuliarpunga suna pisassara pillugu. Taava synneerinikuusatta pilerpaanga: Kaaliaq, suliartoqqinniarit. Tassa suliartoqqippunga, oqarfigineqanngilanga sooq taama sivisutigisumik feriarpit. Tassa nangiinnarpoq taanna. Taavalu atuarnissara kinguartilaaginnarneqarpoq. Tassa 76-imi taamatut Aalborgimi teknisk skolemi atuariartoqqippunga. Taava naammassillugu taanna ilinniagara. Aamma taamanikkut piumasaqaat immaqa sakkukinnerusimagami. Taanna atsiugaq koncerti tassa atoruni ajunngilaq. Nuannersimassavarput taamatut ilinniagaqarluni. Aap, tassa taamanikkut aamma synnerisagut kalaaleqatigigut. Aamma taakku nuannersumik suleqatigigatsigit. Ilinniartillutalu aamma soorunami ilaanni piumasaqarfigisarluta sulinitsinni tunngasuni. Soorlu ullaakkut takkutiaarnissarput pingaartittarpaat. Taamaalluta ullut arlaanni inortueqaanga. 15 minut missaanni inortuivunga. Taava pilerpoq: Inortuigutit, ulapissaatit. Suliat ullaaq manna naammassigassaralutit anguniassavatit. Tassa ulapitsippaanga. Taava naammagilarsimagami ajunngilaq. Naammagilernerarlugu. Kaaleeqqap nulia Aline Ringsted Qullissani 1956-imi inunngorpoq. Aappariit ukioq manna septembarip ulluisa 23-anni ukiut 30-nngortorsioqqammerpaat. Kaaleeqqap kommunefogeditut qanga sulineq misilittagaqarfigaa. Naallu qalipaasuugaluarluni oqaluffimmi sulinissi inuttut orniginerusimavaa. Tassa sivisunngitsumik kommunefogediunnikuuvunga. Kommunefogedip Nuummi nuummat taartaagallarnikuugama. Taava ukiorpaalunnguaraluarpakka, eqqaamanngilara qassiunersut, kisianni taamaatinnikuuara kommunefogediunneq. Ajoqitut sulineq taanna soorlu toqqissisimanarnerusumik suliffittut isigalugu. Kakkaak, tassa nunaqarfimmi ajoqiullutillu, piniartuullutillu, aalisartuullutillu, qalipaasuullutillu, suliarpassuit qanoq isinnarpa? Tassa immaqa unikkuma arlaannik taamatut soriusassaarutut misigisimanassaaq. Qanoruna. Soorlu unittoornaveersaarneq immaqa taasinnaavara. Inuttut imaat nammineq unittutut ikkuma, ila uninnartutut ikkuma. Inuunera amigartutut issoq immaqa taamatut misinnarsivoq. Qanoq illarsimanerpa kisianni utoqqaat taanna nassuiarnerusinnaavaat. Kisianni suli sulerusussuseqartarujussuuvutit. Aap, tassa sulerusussuseq taanna ilunniippoq. Qangatut iliorsinnaajunnaалeriaraluarlunga. Peritaallaqqikkunnaariaraluarlunga. Sapaammi ullaakkut nalunaaqutaq 10-nngoraangat. Oqaluffiup qinnguani issiasoq tassaakkajuppoq Kaaleeraq. Tassami oqaluffimmi 1992-imi atuaassutut sulisinnarluni 1997-imi ajoqinngorpoq. Qinuniarta tamatta. Tassa ukiut 83 immaqa uteqqikkama. meeraqalerlunga meeqqat ilagalugit. Taava aliasut piniartutullu inooriarlunga. Taava arlaannik inatsisiminngaanniit kaleqatippunga, qalipatassaqalerpoq. Qalipaasuusinnaavit. Taava tassa angerpunga. Tassa aallartippunga taamatut saniatigooralugu qalipaasatut aamma maani ingerlanerani. Taava aamma ullut arlaanni ajoqerput atuaasoq. Ajoqitut atuarluni naammassigami aamma palasissatut ingerlaqqiinnarpaluleriarami. Aamma atuasutut sulilersinnaanersunga aperimmagu aamma angerakku. Aamma tassa atuasunngoraangama oqaluffimmi sulilerlunga. 92. Taamanikkulli tassa suli ajoqitut 97-imi atuarnera naammasseriarlugu ajoqitut sulilerpunga. Sulerujoorlunga. Aallaqqaammut sulileqqaarama aamma ilisinerit arlallit ingerlannikuuakka. Taamatut sulileqqaajulluni taamatut suliaqalerneq isumaqarpunga imaannaanngitsuusoq. Nunaqqatit toqut qimagaasut isigalugit aliasut taava pisussaaffigalugu suliffigaat tunuliaqutaalerlugu sullisittussaallugit. Aamma ullumimut tikillugu isumaqarpunga taamaattuartoq taamanikkulli. Ilungersormiarnartarpoq toqut assigiinngitsutigut tarnera aamma ima peqqutaaqataasarami. Assigiinngitsunik toqquteqarlutik toqusut ilisaasarneri imaannaanngitsorsuusarpoq. Kisianni oqaluffimmi sulinermi nuannersut tassa naalagiarneri nalliuttuni, nalliuttorsuarni aammalu sapaatini aammalu ulluinnakkut naalagiartariaqalerfinni aamma soorlu inuiattut ullorsiortalernikuunitta kingorna aamma inuiattut ullorsiornermi naalagiartalernikuugatta. Tassa tamakku assigiinngitsut nuannersuusarput sullivigalugit. Ulluinnaagaluartoq ilaanni naalagiartitsineq pisariaqartarami. Aasaagaluarpat ukiugaluarpalluunniit. Maani pattattoqanngikkaluartoq naalagiartitsisarpoq. Kapisilimmiullu juullinngilaataani tassa sapaassuit aappaanni naalagiarmata palasi Isak Davidsen naalagiartitsisuuvoq. Kaaleeqqallu palasimik suleqateqarneq misilittagaqarfigaa. Iisaak ukiorpaalussuit palasiup nammineq maanngallattaartarpoq. Aamma nuannertarpoq naapikkuminartarami. Nunaqqatigiit nuannarineqartartorujussuuvoq taamatut palasikinnermini, ilagiinni naapitsinermini. Taamatut nalliuttorsiorpalaartumik ilaqartarnerput. Ukiorpassuit ajoqiunikuugavit aamma inuinnaagatta tamatta palasinik tikittoqaraangat aamma tapersersoqatigiinneq taanna qanoq atortarpisiuk? Tassa ilagiit sinniisaat ikiortigalugit taamatut ingerlasarpoq. Palasi tikikkaangat taava aamma ilagiit sinniisaat kalerrinneqartarput aamma aaqqissuerinissamut piareersimasarput. Taamatut naapitsinermi ilagiit sinniisaat sinnerlugit aamma uanga soorunami ikiuttarpunga arlaatigut pisoqassillugu. Biibilillu imarisaanik siammarterineq unikaallatsissallugu pilersaaruteqanngikkallarpoq. Ukiut malillugit soraarninngortussaagaluarpunga. Taartissarsiornera iluatsinngitsoorami suleqqulaarallarmannga uligallarpunga.